Ajeh chu ipi ham tile, nang Christmas masanga chu ile, Christmas kiman teng jongle, ju le sa toh naneh kop jin a. Inkoten hu in ajot le, maicham phung ajot le in, mun dang na. Pakai Pathen in Jonah Nineveh khopia asol a, ahinna thu lhangsam dinga asol a, ahivanga Jonah ajamsan a, Tarshish lama ajamsuh tabanga chu, kahinkho del le hitabang chu ahi. Hello, cha. Hello guys, welcome back to my channel. Tuni khun Christmas upna in Pakai pen kum 2025 achemang ding toh lhona hi kei le kaloinun jong tuni nikho hi phat chomcha kahin man hon ding ahin, hijeh chun apat a pat a, achaina chan gei thanom tah a ana ve cheh dingin kitem cheh uve. Kipah e. Chibai doh tan. Aloupina pahcha bangin, hinna tui alung dildil. Ka theithu neh got dan hi, ma agop pa kilou. Tu kaloi dong na. Dong ta. Christmas man chu nom nasa nam? Nom e. Ipi pen a nom nasa am? Insung mi kimsel a kum bul a pat na kum lhung kei a Pathen in kah lah a dammo vei si kim jongle, kium ji jongle Pathen in damna olna eipeh jiuva. Kum bul a pat na kinepnau in agaldot jing u. Lungmong sel a, insung mi tu le cha, ji le cha, te le khang, u le nao. Tahsa damsel a, iman thei ho hi gel a hile, kipah lou thei hipouvin. Eiho jouse jal in Pathen ithangvah uve. Aban doh be kit o. Chi gala o. Hiche geldoh theilou ho khun Christmas anop lou he pouvin te na. Tin hi gel am. He du ham. Hitobang geldoh theilou ho chun Pathen mi lungsetna, Pathen mi hepina jong ahet phah lou thei ni chu. Pathen phattheibohna. Hitobang geldoh theilou ho chu leiset nopsahna a hinkho mang nalai. Leiset nopsahna ho dalha jou lou. Hon hitobang ho hi amo geldoh dilou hi. Sopite ho, nanghon iti Christmas naman na um? Nom nasah sah nauvam? Insung mi kima Christmas naman u hinam? Ahilouleh lunghemna Christmas naman u ham? Toldouna Christmas naman u ham? Tunia hi loinu toh toumun houlim kan bol lhon ding ahin. Thanom tah in ngai uvin lang. Leiset kol ning gam ka nam mite ho jouse. Ka ngailut viewers ho le subscriber ho. Christmas naman nan ipi phatchomna nanei am? Christmas man a phatchomna tame. Chuba, chuchu nanei ho chu hin sei kati chu. Masapen a sei dinga chu. Pathen khatvei le lungthim sunga hin leiset a hi hausat ding deival jeh ham, ahilouleh pachat ding deival jeh ham, khat na hi eisempa hingjing Pathen hi isuhmil na kum a um jin na. Hijongle, hiche date 25, vannoi pumpi kiti le, kisei khel beh pon tin. Pakai pen nikho tia ina man jing u, khang khang a. Hiche iman u hin, athah beh in, Pathen mi ngailutna, Pathen mi hepina ho eigeldoh sah jin. Hijeh hin, chu ho jeh in kakipah in. Pathen kathangvah kit e. Number one, another. Aban dong kit o. Ken kaphatchompi na kahin sei ta ding ham. Kaphatchompi tile, mi lhomcha khat kihi jeng jongle, nomtah a lengkhom kiti hong kimo bol bol thei lou na. Pathen vahchoi la isah teng le lung kipah ta le, lunggel puma na. Athu le la gel puma. Pathen vahchoi la isah teng le, Pathen phattheibohna ho chule, Pathen hepina ho kigeldoh ji a number one na chu na. Kipana hi a, bai, houbung mipi ho, Pathen hou cheh kihi jongle, bu le me ho jong na, nekhom khalou. I anche me cha hijongle, sa me cha hijongle, iga nekhom hong khu, kipah le thanom tah a iga um jong khu na. Kipah, kaphatchompi, kakipapi chom in na. Kakipah chom in na. Aban le, Pathen thu kiti cheh cheh jongle, abih bih a thu hung kisei ji a na. Christmas chungchang thu jong tamtah kum seh a kingai ji hijongle, tu chunga Evangelist pun aseina ken kaphatchompi chu, Pathen in eingailut jeh uva, ganan konga, genthei tah a ahung pen hi, ahung pen hi, hepina jal, ngailutna jal ahi, ti chu kaphatchompi e. Pathen hepina le ngailutna jal na. Amen, amen. Chule, phat chesa kum danga Christmas naman toh, tukum ma Christmas naman hi, iti nagel lam, akikhehna pi um am, akibah louna pi um am? Sei o. Kum dang lha dang a Christmas kiman lai chu tile, nom tah in jong, lung kipah tah in jong kimang thei pon na. Ipi jeh ham? Ajeh chu kahin sei ding tam. Sei ta. Ajeh chu tile, mihem ihina kibang lou na. Ihina, mihem hina hung kibah lou teng. Ajeh chu ipi ham tile, nang Christmas masanga chu ile, Christmas kiman teng jongle, ju le sa toh naneh kop ji na. Pathen vahchoi la kisat jongle, min khamthei ti ham, ju le sa ho mi hung nam phat le, ilung kipana bukim jou lou na. Pathen idei banga lungna vah a jong kivahchoi thei lou. Jongle Pathen lungsetna jal a tukum a hung kipah tah a Christmas hung kimang chu Pathen in jong eikipapi in tin tin jong kagel e. Tukum chu Pathen jong eikipapi dehset in tin tin jong kagel e. Hallelujah, hallelujah. Thengtho tah a ama vahchoi dia lom tah a ivahchoi thei jeh un na. Chu hi ong, guys. Taklou nan sei chu. Aban hin jop be kit tadi lang. Phat masa kana hina ho kajachat pi ahile, tua hi lungmong tah a Pathen kakihou thei lou din. Hia chu camera masang hi jong le, loinu ana sei chu. Amang kiphalam thim hin. Yang kiphalam lou da kasei sah hena. Kahina. Leiset nopsah hinkho kana manna ho. Christmas ahung lhun phat le iji chai nu ipa i unau toh ankong kisoh khom thei talou. Avahchoi la kisoh khom thei talou. Amaicham phung kibel khom thei talou. Kibel khom nung le in kijon nom talou. Inkoten houin ajot le, maicham phung ajot le in mun dang na. Pakai Pathen in Jonah Nineveh khopia asol a, ahinna thu lhangsam dinga asol a. Ahivanga Jonah ajamsan a, Tarshish lama ajamsuh tobanga chu kahinkho gel le hitobang chu ahi. Ahin Pathen in Jonah chu aleiset hinkho kichai adeilou jeh chun ngapi ahin mangcha kit in, ngapi avallhumsah kit in, ni thum le jan thum jouvin twipi pama ahin lohdohsah kit in. Ahivang Jonah chu imacha pe kit pon na. Pathen in mihemte angailut dan ivet na hile, lhagao a, tahsa a ithi den diu ahile, amasa hin lhagao a ithi diu pa hi Pathen in ideipeh pouve ti hi kichen tah in imu uvin, Jonah hinkho thusim a konin. Tale kei hinkho toh Jonah hinkho kaga compare le, ahung kitoh jeh a chu na, kahin sei hin, tiang phat sotpi hi Pathen in eikouna o cheng ho ja ahivanga jalou kisah, ama jamsan ho, kana jamsan a, vannoi nopchonna jat chom chom a hinkho kana manna ho kagel a le, tuhin kaphat mai kasan, ahivang Pathen in kahinkho athi ding tasa, katahsa hi leiset soh ding tasa, vutvai, chutah le lei khat aneh chai ding tasa hi Pathen in asemsa leiset mihemte alim le amel poh asem ho hi iti lunga lungset hitam. Lungsetna lah lah a lungsetna sangpen chu Christa ngailutna ahi, Pathen mi lungsetna ahi ti kichen tah in imu uvin, kei jong thi dinga kaum laitah in Pathen in thina lhankhuh a konin eikaithou kit in, tuhin kipah tah in kaji kacha toh, kanu kapa toh, ka u kanao toh lungmong sel in Pathen kavahchoi khom thei in ahile, chuho jouse jal in Pathen kathangvah uvin. Tale ka insung mi, kanu kapa, kaji kacha, ka u kanao ho jouse chunga kipa thu kahin sei Pathen min in. Ale, khat kahin doh kit ding tan. Tu hi Christmas le New Year kikah ahin na. Bol ding jong um behseh lou, bol ding jong um behseh lou ti tate. Ale, New Year hung lhun ding toh kitoh, hung kigot na toh ahin. Ipi lamdol a kigot nam nei am, New Year lamto ding? New Year hi Ti thu jong chu mihem in masang hi kisei thei lou hin na. Mu thei lou hin, hijongle ijakai musuh chu eingailu pen u hing jing Pathen ahin. New Year kigot dan hi kei hi mi a dingin chu imacha hipoi hijongle, Pathen in kei a dinga tohmun lentah eina koipeh ho hi notthat thei chu ahipon, ajeh chu Pathen phattheibohna ahi. Pathen phattheibohna ga hin atam alhom chu chom in tale. New Year kigotna hi, kei jong hi kala tolai hijeh a hi frontline lang itile chini ding order hung pot ding ham ti kingah hin tua hin na. Ahivangin Pathen koma kitao jing hi. Le pan pha sah le chu New Year hi lungmong sel a, insung mi u le nao, houbung mi lungmong sel a kipah le thanom tah a mankhom tei ding hi nasatah a katup hin. Ipi hung le chu hi mihem lunggel a imacha lolhing ji thei, lolhing thei lou hijeh hin Pathen kangansen na. Pathen in eipui dan dan a kimansah ding ti keima ngaidan hi jing e. Chu hi. Jong, taona thupi pen chu hile insung mi kimdel del a, insung vel sung kimdel del a, boina hahsatna toh ei Pathen in eichom pen a kipah tah a na. Lamto kit ding, chule tukum, kum lui a thil dih ina bol lou kha ho na. Geldoh a, New Year a pat na phatecha na, hinkho man a, inchen louchen hihen lang, Pathen thu le Pathen la hin le, lunggel thah nei a na. Pathen kom a thah a bel kit na. Tahsa le lhagao a hi. A thah a pat na. Kithah pat kit di. Ti chu lunggel ka nei hi. Phai, phai. Amen. Hitabang na gel thei chu thil pha ahin. Pathen in na lunggel ho, na ngaito ho hi lamdih lampia na hin pui tei ding tahsan um in, kine um in. Hijeh chun, chutah le mun tina gal le tol lai hijeh hin, agam agam a, abi abi a, galmite hung na ding lampi vesui a eipanpi jing u. Tala nam pasal hangsan ho, nampiu, nampi a dinga thisan phal a, sun le jan a, genthei hahsatna jat chom chom toh a, Pakai pen nikho te ho jong lungmong tah a mang thei lou a, nam mipi te ho nom tah a lungmong tah a Pakai pen iman na thei diuva, amahon genthei tah a hinkho pehdoh ho hi ngaito a le, amaho chang kipah lou thei hi pouvin, chung cheh uva kipa thu kahin sei. Gam kichena tou, nampi thupal ho jouse, ka nam sepai hangsan ho jouse, Pathen in na umnau mun cheh a na ching jing u hen lang, na veng jing u hen lang. Taona in lhasam pou hitin, kei jong taona in kahin jui jing uve, ti hi. Na panlah nau, na tongai nau, na hangsan nau. Chutah le, media lah a, Pathen thu a nin vailhah na ho hi igel a le, pohna um in lainat um kasei ji uve, hichun, na chung cheh u kipa thu kahin sei in. Pathen in na umpi u hen lang, na veng jing u hen lang, hangsanna na peu hen lang, kilungkhatna na peu hen lang, kilungtona na pe jing tau hen. Nangho jal a hi, nikhat le, kilungkhatna, i nampi sung uva hi kilungkhatna kol ni hung soh tei ding ahi ti hi. A nam mipi te hung kinep nau len pen chu ahin, hichun tuni nikho tarik 29, alha lha 12, ol lha, kum 2025 nikho a, kei le ka loinun phat chomcha toumun houlim kahin bolna hin, talhana nam toh le gal le tol jeh a, aji acha toh lungmong tah a um thei lou, insung mi toh Christmas nom tah a mang thei lou. Ama nampi ngailutna jal a kipedoh ho, nam pasal hangsan ho, ka nam sepai ho, nangho chunga kipah lou thei kahi pon, hijeh a kipa thu kahin phon ahin. Hichun i umnau mun cheh a Pathen in eiveng u hen lang, nampi kilungkhatna kol ni ahung soh tah, ahung soh masang se hin, tompan jing u hite, Pathen geldoh jing pumin, tah chapa, Kuki chapa tin, tompan jing u hitin, i nampiu hi kilungkhatna kol ni hin sosah tei dingin, Min's Kuki Zoland Gamlong a konin, ngailutna sang penpen in kahin tem kit uve. Tuni nikho a dinga, ipi nasei nom? Phatah na. Okay guys, tuni nikho a dingin phat chomcha video in sem nau, i hung kihoulim nau chu, chan chan ngau hitin, i sei kha ho, Pathen lungdei sei kha ho mai le, Pathen in phatthei boh peh u hen lang, chutah le koi tabang, hiche Min's Kuki Zoland Gam channel vlog hi subscribe bol nai lou le subscribe na bol, in bol peh cheh un lang, chutah le koi tabang, like, share bol nai lou like, share na bol hitin, chutah le video kisem ho aphat chai mu jing na thei diuvin, notification bell jong all in koi peh cheh diuvin Min's Kuki Zoland Gamlong a konin ngailut temna hung kinei kit e. Thanks for watching, guys. Bye bye. See you in the next video.